Pues hola a todos, yo soy Marti, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Esta vez traigo mi primer unboxing de esto. Bueno, para empezar la caja dice Bearbox. Vamos a sacarlas. Pues, bueno, ya un montón de cosas cargadas. Ya veremos qué son. Bien. De hecho no lo había probado. Vamos a verlos. Oh my god. Se ve increíble. Se los recomiendo. Acá está donde voy a poner. No, bueno, ahora voy a ponerlos en esta tecla. Bueno, ya están puestos acá. Bueno, pues denle like, suscribiros acá abajo. Y bueno, nada, yo ahora a ponerles.